Non nelitum la Nola aroi ladak nelitum nanghumrilo. Laso Nola aroi along penang an langroi kethe do si non ningtheng sitame alang abang thepthe alang pali bo ilitum theklonglo. Lasi non ilitum non ladak lang pon-ik abang helo. Laso adolong along keselam pipedet, council asor pen atum keselam pon patangtedet ajok penang an ladak arat atum pini kesiksak dokoklo. Non ilitum sitame thek-ik longpo, alangtum rat thurpak pensi laso adolong mane chek keton roi alangtum kesemar ponlo, kedam kevang laso aphuthak alanglitum penang an kesiksak dokoklo. Lasi non laso adolong aphuthak kome ilitum ladak gaonbura kehai do, alangtum laso adolong aphuthak alanglitum aphan lamthe si arju pon-ik sinang. Tangte, gaonbura kehai, nangli laso adolong nanglitum rat thurpak si selamlo bo? Kalanglo. La mo pen neli paklang bom alangroi lo, adolong ta lahenlo. Lasi nelitum rat thursi la thengpi donpo, chek bupo lasi. Barikha sek chelengpo, ingkreng sek chelengpo, kumo barikha nangle dokdok ke selam nangpo, kuru thurai titi. Lasonsi nelitum cheselam nangbomlo. Athema sorkar ahin pen tame nangkeklempi ta jo pangcheng hoi ladak ta theklonglo jo, lahenlo, la Congress sorkar adin ahutsi laso pon nangkecheng, masi aphi koson pen koson ne akam ingtonkoklo, nelitum ke chehelat nangbomji mati lasi neli mena si rat pen chelang pensi rong isi arat thurpak si lahai ta cheklem ponbom. La arleng sitame tovar along la inglong sitame tangtui tui ke mena rat thurpak si chihut chihut si tangdai pon lasonsi nelitum cheklem pon nangkok. Nanglitum laso havar atum ke nanglitum laso tovar avelo bo chelatji ke ho? Oh, nelitum ke laso tovar lo, lapu pini Parkup kehir nangji Rongmongve block kedam nangji ta lahenlo atovar lo. Pen hithi kula ta lapulo. Aphrang kaprek ke nelitum tovar avelo, lasi nelitum block kedam nangji ta laso tovar lo. Hithi dun nangji ta laso tovar lo. Nelitum ke atovar kaprek ta avelo. Isi le kening duk alam lo mane ladak laso atovar isivet lo alanglitum ladak kedam kevang chelat atovar sitame laso atovar patang pipedet mate labang ke isi ning duk meme alam lo. Tangte nanglitum laso aphuthak nanglitum la laso patangtedet aphuthak, laso dolong patangtedet mate nangkimpi thu pamemedet laso aphuthak nangli mane council asor aphan nanglitum pini pachini aning hang ma? Lalo nelitum pachini aning hang ke nelitum havar arat lahenlo tovar akrong isivet, main tovar lo, ali pilo, lasi laso dolong aphrang nangpilo pu rat atum kachehok ta dolo, laso dolong tangpo ilitum lang kethe pen kematha jokpo, pusonsi chehok pro dolo, sitame pabeng hoi amatsi ke non abang ke nelitum kesung ke aphrang asong thaklo, lasi ako non sorkar atum sitame non akimi labangso alangroi along isi dolong mesen kekimji aphan, sorkar ahin aphan ta pini pachini ponlo, lasi rat atum sitame la sorkar jongsi elang pen labangso dolong pining angbong pu nangkoklo jo non prapjin pen ne kim nerangpi asonte pusi neli pachini kangtung. Khorsing Pathoi arat atum, laso ahavar, alanglitum kedam kevang isivet atovar sitame laso adolong kehingno dak ajok alangtum isi thedung siksak dolo. Non ilitum kechini nangji abang ke nangtum keso ke-un-e ahut kedam kevang ahut nangtum koson keklem pulo ke? Keso ke-un-e ahut ta laso chek adolong athak si nelitum lapusi, keso aphan sitame ba pon ba chapchong pon sitame la dolong athak si nelitum dambomlo. Lasi la dolong heno rem ahut te jang pekrai pekrui ta dolo labang ke nelitum kepho atum si chinilo. Lasi labangso atovar abang ke okol Khorsing arat si kecheleng chot pu kalilo. Lapu Parkup ahavar pen pu virvar lata chek mane ali pilo lasi do-an arat sitame virvar mane Karbi Anglong damji pute lapu Salona atum an sitame lasi tovar ke tovar pilo. Nelitum Khorsing dochom arat det atovar pi kalilo lake. Mane Karbi Anglong mane Nagaon district burvepin atovar lake Karbi Anglong Kladam Plut ha virvar laso atovar lo. Lasi laso atovar abang ke kimrang pon pulote ba tovar pamesen pulote nelitum Khorsing arat det le kejoi keji kalilo. Ili Karbi arat do-an pu Karbi Anglong Diphu damji atum sitame kejoi ke ke la. Ali pi lahenlo. Non nanglitum ningkreng ason ason chek ason dong roi lo, nanglitum jini tini abang ke kedam kevang isi asapso kejoi dopo. Te barikha ahut ason lang thi ahut ason te nangtum kosonsi keso ke-un-e atum aphan kechepon un pulo dak hospital along an pon isi ulang daim sitame. Labang ke kesiksak chethan un-edetlo jo. Nelitum phorok po un-an sitame bor-i nangkokpo, dolong ke hingno rem sitame la dolong abang si nelitum chebonai nanglemdet lasonlo jo, lasi nelitum chek pinak tema, chek kepho pinak po hingno dapra. Keso ke-un-e barikha chala ahut sitame, nelitum kesung atum si chinilo jo, than mane la-an kesunglo pu ta mane than un-edetlo jo. Kesung atum si mane chechinilo. Nang thanji ta kosonlo. Lapen anparke mane siksak thekthelo. Lasonsi mane alam vangjuilo jo. Tame itum keso ke-un-e aphan tame nangkokji. Lasi itum ajat abidi pen tame chepaduk bor-i pensi nelitum klemponbom nangkoklo. Laso Delong khengno aputhak pini mane la party leader atum mate la MAC atum ason nangkehumri mate lason abirta achelan atum nang-en vanglo ba atum. Lason Delong nangkelang mane MAC amale vangve ta amonit nangtoipo lason nanglang prui prui ke dolo. Pen nelitum sitame laso Delong aputhaksi abatai tin sitame anuttin MAC kehai aphan sitame laso Delong aputhaksi nelitum ke pinpur bomlo. Lapen laso Delong pen anparke nelitum ke lason thak alangroi kethe ke avelo. Laisi vetlo, laso aphansi nelitum abangphutin MAC kehai aphan ta lasi mane alam ke pachini bomlo. Si alanglitum nanghumri nanglangle sitame abangphu monit ke nangtoipo nanglanglang ahut ta do ke dolo. Si akam chunpo bon pusi nelitum ke ning chethelo. Lasi la aphrangsi la non la cement asap o bahai chom ahut ta ining ke arong ta ke dolo. Sitame ko ingtongkok. Lasi non nanglang, nangkelang atum aphan nangtoi sitame nangpalang chotji bon. Lasonsi monit dak arat sitame matharong. Oh. Aphrang ason pabeng, aphrang ason thakthak pabeng jongji bon, lasonsi matharong rong. To, alanglitum sitame laso ningduk alam chethanlo, mane dak council asor alanglitum laso adelong mate isivet atovar kedam kevang keso un-e chelang mate hithi khulap kedam ta laso adelong ke parvek nangji. Laso adelong alanglitum patang pipedet por alanglitum aphan isi ning do kosonlo. Kecheng ingkon ke la Congress sorkar kani bom ahut laso adelong ke kimtu pangcheng piponlo. Alanglitum sitame laso adelong tangpi ponpo pu alanglitum isi aning chekerong mate isi amang, mesen ason amang chethenglo. Voiphit sitame laso amang pini ason kechun chedet mate kepleng pedet laso amang theklongsi alanglitum laso ningduk semetlo, ningduk chepaklanglo. Lasi laso aputhak non BJP atum parivartan pu alanglitum laso kachingthur avarsai kedeng ponji aphan alanglitum isi parivartan pu alangsi chiponlo. Laso parivartan sorkar atum ladak Rosing Bathoi arat atum aphan ko-ansi alanglitum laso kanghon kajingso pen laso adelong kimpi ponpo ma, lake non ilitum kevangji arnisi ilitum thekpon longpo.